Kıpçak küüyün yaşayannarı heybirlän havezlän güzün dä yılkyazın da pay alêrlar akţiyada İişilletmä günü. Herkezi çıktı yapmaa kendi küüyünü taa iişil, taa pak. Başçaların işçileri dä, ev kulturasından, primariyadan, şkoladan üürencilär çıktı, küçüü dä, büüyü dä, kimsey kalmadı bir tarafta. 300 kişidän zeedä büün çıktı Kıpçakta, burada cevizliktä koymaa, dikmää fidan. Var neetimizdä dikmää 5000 fidandan zeedä. Bu bir gözäl bir akţiya, angısını biz baaşlêêrız bizim tabiada. Var neetimizdä dikmää bu aaçları, onnarın ardına sulamaa onnarı, yapmaa ölä, ani doz-dola olsun iişil. Sanêrım, ani insanın yardımınnan çoyu fidannar toplandı insandan. Leshoztan aldık fidan, 2000 kaştan aldık, ceviz fidanı var büük. Onuştan Allahın yardımınnan büün bunnarı koyalım. İleriyä dooru da var neetimiz bu güzün taa birkaç kerä toplamaa insanı, var taa fidan, koyacez, dikecez. Hepsi insannar, angıları pay alêrlar bu akţiyada, nışannêrlar onun önemlisini, diil sade şindiki vakıda deyni, ama küçüklerä dä, angıları önümüzdä gidecek. Onuştan insannar havezlän pay alêrlar bu akţiyada, umut ederlär, ani uşaklara deyni bu olacek bir örnek gibi korumaa naturayı. Uşaklar da sevinmäklän çıktılar gözelletmää kendi küüyünü. Biz çıktık yardım etmää, ekmää fidan. Bän düşünärdim, ani bu olacek biraz zor, ama halizdän diil o kadar da. Bu akţiya, açan insan aklı başında da düşüner, ani iilik yapmaa kendi küüyünä deyni, kalmêêr bir tarafta da çıkêr da yapêr işini, nicä düşer. A kalan insannar da, dolay insannar, yaşayannar, kim gelecek sora burada dinnenmää, lääzım korusun bu erleri. Da ne biz iş yaptık büünkü gündä, ötää dooru kalsın hepsi insannara deyni. Nicä bir iilik, nicä bir islää yapılmış iş. Biz geldik büün şkolaylan gözellettirmää bizim küüyü, iişil olsun erersi. Ani biraz kıymasın aaçlıı, gözäl olsun ererdä, hem dä biz soluk alalım pak, hem dä hasta olmayalım deyni, aaçlar bizi koruyêr. Oleg Dologla, Leonid Arfanas, GRT Haberlär.